Tanyoe uroe nyoe tacok aneuk tajok u dayah. Ék malém aneuk dayah. Sedangkan tanyoe hana malém, kitab Jawoe hana tabaca. Alim hana alim, tergantung cara geutanyoe arah. Makna cara tanyoe arah pi. Tapeuhijrah jih untuk yakin pikiran, tapeuhijrah pikiran dilée. Tagambah, tagambah, tapeugah, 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 tapeugah. Nyan keuh ka lheueh geupeugah likot cit. Geuyue cok aneuk miet, geuyue mé bak tanyoe seumayang. Geuyue cok aneuk miet, geuyue mé bak tanyoe jak beuet. Masalah ka soe jih manyak, teuh aneuk manyak. Meunyoe na ureuëng rayeuk terganggu ngon gara-gara iplueng-plueng aneuk miet teungoh geubeuet, bungéh gobnyan keu aneuk miet, nyan orang tidak sadar diri. Tinggai hana geuturi aneuk miet lah. Aci kiban cara tapeugét cara lé geutanyoe, buet-buet geutanyoe, tapi aneuk miet beudiikot buet geutanyoe. Ikot lé siat, ka soe lé siat, biasa nyan. Nyang nan jih tanyoe geuyue mé geuyue ajari, memang gohlom jeuet. Makanya geupeugah bak geutanyoe, biasakan. Nyoe ka jeuet tamulai berarti. Meunyoe hantom tacerita ka jeuet tamulai. Bèk tiep turi bak aneuk teuh Ronaldo, Pulan, Ronaldi, Ronalka, am tatutoe-tutoe pih. Iya aneuk geutanyoe, oh, beuhi oh jih. Hai nyan nyang tapeuturi. Nyan nyang tapeuleumah. Akhirnya, dia itu mengidolakan yang tidak berhak diidolakan. Nyang geuyue idolakan bak geutanyoe Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan Muhammad itu sebagai idolamu. Teuma geutanyoe ka hana taturi Nabi. Geutanyoe hantom takalon wajah Rasulullah secara nyata dengan kasat mata. Tapi nyoe ata nyang na dalam kitab, itulah sifat khas yang melengket dengan diri Rasulullah. Ata nyan geukopi lé sahabat bacut-bacut sapo. Mandum sahabat Nabi adalah kopian daripada sifat Rasulullah. Walaupun tidak terkumpul semua sifat Nabi ada pada diri sahabat itu. Nyang paleng le kopi sifeuet Rasulullah adalah Abu Bakar. Setelah Abu Bakar, Saidina Umar. Lheueh Saidina Umar, Saidina Utsman. Lheueh Saidina Utsman, baru Saidina Ali. Óh lheueh nyan baru sahabat-sahabat laén. Yang paling dekat dengan Rasulullah siapa? Abu Bakar. Setelah Abu Bakar siapa? Umar. Abu Bakar neukopi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Pergerakan Rasulullah hampir mirip, tapi han. Karena yang paling sempurna cuma satu, yaitu Abu Bakar. Oh, bukan, yang paling sempurna cuma satu, Nabi Muhammad. Hana nomor dua. Nyang geukheun nomor satu, berarti hana dua. Rasulullah, nyan nyang terafdal, yang paling sempurna yang pernah ada. Man nabi-nabi laén bagi sempurna menurut kesempurnaan yang geubri lé Allah. Tapi bagi Nabi Muhammad, Allah yang peugah langsung. Makhluk terpilih daripada yang aku pilih, yang paling terpilih adalah Muhammad. Ha, ya, dia kan tak salah nabi lain, walaupun nabi ni peugah, jangan engkau terlalu mengelu-elukan. La tafdaluni, ni peugah Nabi. Bék leubeh brat that neupeumulia lôn sehingga tuwoe ureuëng droen keupada nabi-nabi laén. Mandum na keumuliaan neubri lé Allah, nyan takzim Nabi. Tapi tanyoe wajéb taakui, nyang paleng sempurna adalah Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, dalam segala bidang. Termasuk bak mukjizat Nabi Muhammad. Meunyoe mukjizat nabi laén berlaku hanya sebatas di saat para nabi itu ada, para rasul itu ada. Beda dengan Nabi Muhammad. Walaupun nabi hana lé, mukjizat nabi mantong tetap seperti biasa. Berjalan bahkan hingga dengan ba'da kiamat. Toh contoh, Quran. Al-Quran nyan mukjizat Rasulullah, berlaku sepanjang zaman. Mukjizat nabi-nabi laén bak masa droe na sagai berlaku dan khusus hanya kepada umatnya. Beda dengan mukjizat yang na bak Nabi Muhammad, berlaku untuk semua insan, Makhluk ciptaan Allah, jin ngon manusia nyang na inoe dalam donya. Nyan inan ka deuh leubeh Nabi Muhammad. Maka ata nyan neukopi. Ha, neukopi lé Abu Bakar, bacut, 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 bacut. Tapi, dubnan Abu Bakar neuluem buet Rasulullah, ireumpok tinggai. Na nyang hana neuteupeue berarti lé Abu Bakar. Teuh. Nabi bi-bi ruti, ka na tadeungoe ceurita nyan? Rasulullah jak jok ruti keu Yahudi tuha, Yahudi buta. Nyang iteunak Nabi jih leumboi that. Nabi neupéh ju ruti keudroe. Neucok ruti, neupeunyieng, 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 nyan lheueh suboh Nabi nyan buet. Neucok ju ruti sikrek, geujak ju bak sagoe, bak iduek Yahudi tuha nyan, hana soe tueng jih. Meunoe, ureueng ka pungo. Hana lah, hana keuluwarga ilèe lé. Rasulullah sayang, jih nyan Yahudi hana iman-iman nyan. Iteunak Rasulullah 24 jeuem, pajan ipiôh teungeut sagai. Até ka teungeut nyan, ireumpok kheun han trok su, tika ni teunak. Oleh ka teungeut ka hai that. Neujak Rasulullah, neupicit ruti Nabi. Peugah Muhammad pulan, Muhammad pulen. Geupeugah Rasulullah, sira geumayang-mayang. Memang brok akai Muhammad nyan meucue nyan. Pop paléh jih. Memang brat paléh Muhammad nyan geubi lé ruti. Meunyoe geutanyoe ka ngon pingan kueh nyan tapéh muka. Nabi han. Nakhem. Candaan Rasulullah. Bahagia nyan. Biasa meunan. Itu rupanya kebiasaan Rasulullah, akhlakul karimah nyang na bak Nabi. Sayang Rasulullah nyan karena makhluk, kon geujak bantu ureueng lawan Allah. Ada nama makhluk, kemanusiaan. Nyan keuh jeuet Islam nyoe adalah agama yang benar-benar memanusiakan manusia. Agama Islam, walaupun ipeugah macam-macam, nyan lé para pembenci. Meunyoe para pembenci, para pendusta, selembut apapun kita berbicara tentang agama, tetap mereka itu menganggap tak sempurna. Nyang keumeunang, putra tak cok kesimpulan sama. Putéh boh nilai meunoe, nak boh nilai meudeh. Meunyoe musoh, tapeugah adak lembut lagèe gapeuh, tetap lagèe duroe trieng itamong lam punyueng. Sakét até. Nyan hana peue peugah. Man bèk tapeugah lé, peugah laju. Karena nyan agama. Sebelum ureueng nyan geubri pintoe, geubuka pintoe até lé Allah, tanyoe tugaih peugah. Dan bèk menyerah, kadang puléh jih ngon gara-gara haba tanyoe. Tanyoe geubri pahala lé Allah. Nabi rot nan geuamalkan. Baligh, leupah lé Allah Taala. Sampaikan, geupeugah Nabi. Watèe ka meuninggai Rasulullah, ka wafeuet Rasulullah, neujak Abu Bakar na tanyong bak Siti Aisyah. Bak aneuk neuh. Bak peurumoh Rasulullah, bak Siti Aisyah. "Wahai Aisyah, meunurot gata kalon, lôn nyoe na lôn peubuet ka lagèe Nabi peubuet? Pribadi lôn nyoe meunyoe meunurot nilai gata, hai aneuk lôn, gata nyang uroe malam ngon Rasulullah. Ci gata kalon ateueh lôn uroe nyoe? Na hi ka ilôn nyang lôn peubuet nyoe, na hi ka lagèe buet Rasulullah? Meunyoe lôn peubuet lagèe Nabi, hai, tapi ka lôn cuba untuk peubuet, na hi? Na roh lôn ka, ureueng laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah?" Nyan neujak tanyong lé Abu Bakar watèe hana lé Rasulullah. Neujaweueb lé Aisyah, "Nyang lôn kalon, Ayah, droeneuh ka lheueh neupeubuet. Lagèe nyang neupeubuet lé Rasulullah, droeneuh ka abéh neupeubuet. Artinya, le ka neupeubuet. Tapi Ayah, sipeue treuk droeneuh gohlom neupeubuet? Nyang lôn teupeue, kebiasaan nyang na bak Rasulullah nyang hana pernah Rasulullah tinggalkan seulama lôn kalon, droeneuh sipeue treuk gohlom neupeubuet?" Meu'ah geuklik Abu Bakar. Neupike ka abéh. Rupanya mantong na nyang hana geuteupeue lé Abu Bakar. Itulah ketulusan Rasulullah. Peue teuma na tanyong, Rasulullah tiep beungoh na geujak bi ruti, nyan adak hana ruti geujak mita. Meunyoe teukeudi hana i rumoh, geujak mita bak laén, neujak meuutang. Ho neumé ruti nyan? Neujok keu Yahudi nyang tinggai bak sagoe lorong jih. Yahudi nyan buet até uroe, ikheun keu Rasulullah peue teubiet lam rukung. Tapi Nabi, Rasulullah sabe-sabe geujak bi ruti keu jih. Tiep uroe, hana pajoh keudroe keu jih geujak jok. Karena Abu Bakar ingin menteladankan Rasulullah, akhirnya Abu Bakar hadir. Neucok ruti meugeujak deh. Ka lhèe uroe Yahudi hana tho bi ruti. Sabab uroe wafeuet Nabi ureueng sibok. Uroe keudua ureueng gohlom teuingat, uroe keulhèe barô trok Abu Bakar. Ka deuk ih. Tapi teutap itu meunan, mansu kacék. Kau butuh. Na puai ka bana. Itu nak Nabi teutap itu nak. Ban trok Abu Bakar. Ha, neuduek ju sampéng, neucok ruti neubi. Nyan Yahudi nyan teutap itu nak Rasulullah. Ha. Itanyong lé Yahudi nyan, "Soe kah?" "Lôn nyang biasa bi-bi ruti keu kah." Maka lhèe uroe hana kajak-jak ho keu kah, rab hana muphom jaweueb keu kah. Ka deuk ku adik. Kan hana lôn rumpok jak, lôn kemah sibuk lôn. Ka nyang beutôi nyoe droe keu soe? Hai nyang biasa bi ruti keu droe keuh. Kon. Pakon kon? Pat ka teupeu kon? Ji buta saban. Pat ka teupeu kon meudeh ka utat. Biasa nyang bi ruti keu lôn hana gata lagèe kah. Ka tipu. Nyan abéh leumbut geujok lé Abu Bakar, tapi aléh pat gata, aléh ruti hana geuh bicah aléh pu. Dudoe kana ruti beuôk labah ka ijép ié ka tinggai. Meujitu meunan lagèe thot lom. Mirah muka na Abu Bakar. Rab geupoh. Tapi Rasul Abu Bakar bertahan. Neupeutheun, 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 bungéh ka bungéh. Tapi demi Rasulullah, han geupeubungéh droe, han geupeudeuh. Ha, até neuh ka meunan-meunan. Muka neuh ka todong. Sakét that-that até neuh. Berarti dubnoe Rasulullah peubuet kebaikan, nyan balasan jih tiep uroe. Rasulullah berarti geubi bu keu ureueng nyang iteunak Nabi dari ilop mata uroe sampai iteubiet mata uroe, meunyoe mantong jaga iteunak lom gohlom ilop mata uroe hai piôh. Rasulullah mantong meusaba. Watèe nyan Abu Bakar neuklik. Ie mata Abu Bakar breb-breb rhot. Baru teurasa bak Abu Bakar. Peue? "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Beunarlah, sadakta ya Rasulullah. Nyan Abu Bakar neukheun lom Nabi ka hana lé. Benar ya Rasulullah, engkau manusia yang paling mulus, yang paling tulus, paling sempurna akhlak yang pernah kami lihat. Lôn ya Rasulullah sendiri lôn kalon, lôn akui ya Rasulullah. Dengan imanan sadiqan, droeneuh adalah manusia yang benar-benar sempurna dalam akhlak. Dubnoe nyan lam até Abu Bakar. Dubnoe teunak droeneuh uroe malam ka meuthon-thon. Tapi ya Rasulullah, meusiuroe droeneuh hana absen untuk neujak jok ruti keu Yahudi nyoe. Dudoe barô geupeugah lé Abu Bakar geumeungaku, "Memang lôn," karena itanyong sabe-sabe, "Soe kah, soe kah, soe kah?" Ruti pajoh ju, iteunak-teunak ju. Dudoe geumeungaku lé Abu Bakar, "Lôn memang kon ureueng nyang biasa ka teunak droe keuh. Lôn nyoe memang kon ureueng nyang biasa bi ruti keu droe keuh. Soe sidroe keuh? Lôn adalah sahabat nyang biasa nyang bi ruti keu droe keuh." Teuiem siat Yahudi nyan teugleng. "Soe lé nyang biasa bi-bi ruti keu lôn? Nyang biasa ka teunak kah soe?" Hana laén mai teunak, nyang na iteunak droe Nabi. Barô Yahudi nyan teugleng, meuceukeung lidah. Berarti orang yang aku caci maki, aku hina, aku caci sampai habis-habisan, orang itu yang selalu memberi roti kepadaku. Nyoe. Nyan ureueng nyang ka teunak ikah dari beungoh sampai beungoh lom. Nyan keuh nyang Muhammad. Droe keuh beungéh that keu Muhammad, tapi nyang bi-bi ruti keu droe watèe beungoh nyan keuh Muhammad. Barô teulah Yahudi nyan. Dudoe tanyong, "Man ho kai Muhammad nyan hana ijak keu bak lôn uroe nyan? Walaupun kuteunak-teunak berarti sabe ijak." Nyo, itulah Muhammad, itulah Rasul Allah. Seberapa berat orang mencacinya, orang menyakitinya, tetap dia itu tersenyum dan bahagia. Watèe nyan Yahudi sadar menyesal. Nyang keujeuet ramé ureueng tamong Islam, Yahudi nyan ka hana geupoh, hana geutimba, hana geuileumèe, hana geupoh, hana geutai. Banyak orang masuk Islam dikarenakan dengan ketulusan akhlak, kebagusan akhlak Rasulullah. Man ho kai Muhammad? Ka meuninggai. Muhammad ka wafeuet. Pajan? 3 uroe nyang ka u likot. Karena droe kapeugah ka 3 uroe, ka 3 uroe nyang ka u likot Muhammad ka wafeuet. Man droe keuh nyoe nyang kubi buet soe?" Barô geupeugah, "Lôn nyoe Abu Bakar, sahabatnya Muhammad." Kheun Yahudi nyan, "Wahai Abu Bakar, aku mohon maaf. Pulan pulen ka ipeugah lé Yahudi nyan, ka iklik ka musoh-musoh." Geupeugah, "Hana peue-peue." Rasulullah, peue kheun Abu Bakar, padahai bunoe ka han ikeuteun lé, teuma teudoe karena geuteupeue nyang jih hana iteupeue, ka keuneuk ié. Peugah lé Yahudi nyan, "Neumé lôn siat bak kuburan Muhammad." Cok lah mé. Neubantu lé Abu Bakar neumat bak jaroe neuhue mé bak kuburan Rasulullah. Watée ka trok ilakée meu'ah bak Rasulullah. Ibalek-balek ateueh tanoh. Nyang bahwa dubnan keubaikan nyang Nabi peubuet, dubnan keusakitan nyang jih balah. Akhirnya si Yahudi nyan dimeuiman kepada Nabi Muhammad melalui dengan sahabatnya Nabi, yaitu Abu Bakar. Kesimpulan jih keu geutanyoe peue? Di saat geutanyoe berbuat kebaikan, orang yang kita buat kebaikan, dia tidak merasakan itu baik. Kebaikan diterima, tapi kejahatan tetap dilakukan. Jangan pernah menyerah. Kenapa? Itanyoe na sahabat. Maksud teukeudi tanyoe lheueh tapeubuet-buet kebaikan nyan, lheueh tapeubuet macam, tapeubuet pulen jih han diakui, han dipatéh, hana dibalah budi, hana masalah. Dia belum tahu, tapi dia nanti pada suatu ketika akan mengakui kebaikan itu. Meunyoe kon bak sahabat geutanyoe, ka keuh bak ureuëng laén nyang pernah meuturi deungon geutanyoe. Kon meunan teungku keujadian lam donya nyoe. Keu geutanyoe han, até tanyoe hana lé singoh, nyan bak ureuëng laén jipeugah. Yahudi nyoe dimeuimankan ngon Nabi Muhammad, dimeuiman keu Nabi, itamong dalam Islam melalui Abu Bakar. Dan na dalam sejarah, jih nyan lheueh dimeuiman ninggai. Lé geutanyoe geuyue ceritakan, geuyue ceritakan kebajikan-kebajikan. Geuyue ceritakan kebaikan-kebaikan ureuëng awai. Geuyue peugah tentang kebaikan Nabi Muhammad. Geuyue peugah macam-macam duek nyang gét-gét. Keupeue? Ngat termotivasi aneuëk miet untuk dipeubuet kebaikan. Ilôn pribadi pih lagée nyan. Karena lôn deungoe, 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 akhirnya lôn penasaran, óh watée lôn rasakan, berarti lôn payah lôn buktikan. Watée manyak-manyak lôn, lôn cok keusimpulan beulaku aneuëk miet, lôn beudôh jak beuet. Geutanyong, "Ho jak?" "U Kuta Krueng." "Pakon u Kuta Krueng?" "Karena Kuta Krueng nyan nyang lôn turi watée nyan." Walaupun droe Kuta Krueng ilôn gé droe ku. Ha, pat teungoh abeuan manyak. Ha, geuteupeue lé ureuëng Kuta Krueng daripada nyan. Ha, ilôn kujak u dayah, buet ku ngon droe ku. Ha, igoe ya beuet, ilôn treun beuet. Ha, mata kawi lam kéh, sansi lam tah. Goe treun beuet ya, ilôn ikat mata kawi, ubé na ie nyang na inan ikeue kuputiek kawi mandum. Glang dari beungoh sampai malam. Hai, aneuëk miet mantong manyak. Meugoe tamat SD dan tabeudôh tajak. Meunan lah kira-kira. Nyang taneuk peugah meupeungaroh. Meupeungaroh aneuëk miet. Ha, dai lôn nyang lôn niet lagée nyoe cit. Ha, tabuka TPA keu aneuëk miet lam sagoe geutanyoe dan keu aneuëk miet laén nyang ka geuintai-intai geutanyoe. Geuintai keunoe. Seumoga aneuëk geutanyoe, cuco-cuco geutanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang manyak-manyak nyan, aneuëk syedara tanyoe nyang mantong ubit-ubit inong agam, di saat mereka melihat kiban pesantren, kiban pulan, kiban pulen, singoh bak saboh uroe jih akan dipilih untuk jak beuet beurangkapat. Ho nyang galak jih, ho nyang mangat jih. Nyang penting jih nyan ka lheueh tapeugét peungenalan ilmu agama. Keusimpulan, biasakanlah memperdengarkan tentang cerita-cerita orang baik. Biasakan aneuëk geutanyoe untuk dimeuduek-duek ngon ureuëng meurunoe Quran. Ureuëng meudeungoe, ureuëng deungoe-deungoe hadis Nabi. Dan óh watée aneuëk tanyoe na watée até tanyoe tacok watée untuk tacerita bak aneuëk. Artinya membaca kisah-kisah para sahabat. Meutabaca bak aneuëk tanyoe kisah-kisah ureuëng saleh-saleh. Cerita Ibrahim bin Adham, cerita Sufyan Tsauri, cerita Fudail bin Iyad. Cerita Abu Daud, bukon Abi Yazid. Óh lheueh nyan cerita Yazid Al-Bustami. Cerita meuteue Hasan Al-Basri, cerita Malik bin Dinar, cerita Rabi'ah Adawiyah. Kisah-kisahnya tabaca, akhirnya aneuk tanyoe akan menarik. Oh, watée ka ideungoe, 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 jih ka hawa. Watée ka hawa, jih nyan akan dipaksa jua untuk sampai pada yang biasa dia dengar. Semoga tanyoe terpilih menjadi ayah yang bertanggung jawab kepada aneuk geutanyoe melalui perintah Allah Taala. Ék tapeuleumah agama bak aneuk, nyan sebagai tanggung jaweueb geutanyoe. Tanggung jaweueb tanyoe deungon Allah, tanggung jaweueb tanyoe deungon Rasulullah. Nyoe tanyoe ka itamong buleuen Maulid. Maka tameudoa bak Allah Taala dengan keberkahan-keberkatan rahmat Allah yang Nabi melalui Nabi Muhammad kepada geutanyoe, beuteurahmati pribadi geutanyoe dan keluarga tanyoe untuk memahami ilmu agama. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون